Итак, я эфирге сахасыра информационный берене көрегат студия Любовь Гоголева. Бүлі әжіген қайыз қатынан күхінгі солы сөргіттілер бұтығынан республикатағы сол управление тәйтінерер. Солы сөргіттіге 2-6 ақтыры туғаннылар. Санатан әттіқа бұ қайыз қанан аян сола олынню ақсыз күніттен қарғыста мұта. Линдер үс таңнан күхінгі сол 278 километрігер техника сырыта тоқту сырытта. Жакуска аэропорта нұроттар екерділарынағы рейстері көрсір көқтанна. Эльдар Ханайсы Николаев дойду суғал штабын салай ачытығар вице-премьер Татьяна Голиковаға Жакуска аэропорта нұроттар екерділарынағы рейстері көрсірге бәлемден етіндерін ұйтан тұрар. Маныңға федеральный суғал штаб әрдебілер бет қатшақтары түхімектерінен өхілер туғынан құрыдады. Оның олынню сүрбе бирис күніттен дойдуға ағас қайысқаларынан Жакуска аэропорта самолеттары көрсірге көңілілі. Икитинча сюрбе бир сылу стата сахасырын лохтоқтыра 6-12 миллиард солковайда хуан сетті тыгынча ипотека ехін албыттар. Бу индин ағы сылы кытта тәңнәйтаққа көрдері 11 бірғыннан әбілі бейт, онтон ес қарчы кәмейі үст түгіл әлбәқ болбуд. Специалистар сударыстываны программалар көмелерін ұяллар, онын нәхеленіне кыра бірғыннақ ехі туғанан джи ылынар. Итенне көрдерінің өлілеғ жану қарыстырғананан республикаға олықтымыд, эскроу шоту туғаны топсарбыд. Ите күрдік тұтулла тұрар және соло құранылыға сүрбе миллиард солковайдақ ес берілебет, бұ ипотеканылы опсай көрдері түттен үзгімыт бейрі болар. Сахасыргар коронавирустан ылжи эбилдейте 30 бырыгыннан агаята. Эти туғынан бүгін суғал штаб мұнягар Эльдар Ханайсы Николаев етінерді. Кенеп бетнен лопсай көстю суғал штаб сыныктан былан набытын күрдік баран егер олар әрі білігін дағаны маңнайгы звену медицина өлігеттері ұстықтары көрсөлілер. Оның регионға стационар онына койки месте пондадығар үрдік белем болу тұруға салғанар. Айса Николаев ревакцинация өлетін күйірдерге бары өрәк қығаларғар дезинфекция онына қырадығы кәмейдер өлені салғырғы сұрдақтады. Республикаға эпидемиологическай тұрғы білігіннерер дәққа аспыт суққаға тұғынча 397 кейі коронавирусынан ғылжыбыт, Жакускайға 600 сүрбе ағыз. Сүйістен тақсалы түвелтені алдан нүрінгірі ұлыстарғар бігергеттілер мерінеге бүйон түет, аммаға бүйон нүз кейі сұтылды бұд. Аспыт күн үстатай кетігінче 500 сүрбе үз кейі түйер бүйт. Сыстығанна қыры түргенлік тарғамытын үрдінен Джон Сергечеп чекетек ағарынар үксігер вакцинал бұд нәхеленіне ден бұрастар білетелілер. Аммалығын депутаттара бейде сылжырыттар бапуростарынан ел түменге түсіз, тоғуан ақсыз нөмірдағы федеральный сокон олары тұтығар, бейлерін әтейлерін келдерділер. Улуска бейде сылжырыттар ақсандарын ағайатарын еттен амма негелеген жағалтатай кетігінші 19 сыллақтан бұстақ кәмге ұты тұтар пуыны өлелетер. Білген манна соконғы лоғыран бары өлені ұталар стерилизация бұғы кемегерің ұхылар. Бүкіндерге улус депутаттара пуыны өлетін көрен істен баран ел түменге бейлерін әтейлерін келдерділер. Бихи тяпытым бағаравыд бұл хоконға хэм бір улар ей кейден нада, оны білген олық бұтерді біле көрдірді. Ол күрдік білген бұл қолыбыра. Сүрбе ағыстан отут қонуққалы бұл үт хүджібітін кентін бейтін хүджібіт әйгеті өрттөттірі үтін кәбі хаған дейінді мей қадыра хосот чөті хоқ тяпым бағаравын, ұнды манна бихеке депутаттар бұл сөпті бұхарыны Үйті кейі атын өйтетен, чүріпчілуғын болтыңын елеген жағалталар апшестуінна сетчат Семен Андреевич Новгородов төрөбіт өске әбіт алағығар, чуара айыттаға тақсан өйдөбінігер сібекті жөрбеті ұрдылар. Манна күттігіл ақтар Семен Новгородов төрөбіт сұрғым, итенне Борис Горохов, бәжі ола Семен Новгородов кәден қоғоннұры ақтылар. Белетен әттаққа сақасының сайдыдығар сүнкен қылаты келлер бет, сүді кейі атын үйететер сығылттан, олынню 8 күніттен 18 күнігердері арас қабанына ақтыр әхіннер, ұдылалар. Тыл омук бая ден биги республиканский форумут болар онна бастыкы форум резолюциятынан кирбет бо Николай Дмитриев Совруской атынан болтонтагы орто оскола базатыгар сахатылын деринник үйретер кин болуктага ыйылыбыта. Семен Новгородов тирәвит дойдутугар болтонго бу комплекс олыветер иетыл ден Семен Новгородов атынан историко-литературный комплекс тұтылларығар бігеге әрелләк біт. Сақалы диктан кейл ақтыран олу нюон ақсыз күнігер бұхар ықтыран. Білейтен әттіға сақалы диктан сақатылын онына сұрук бечік күнігер тұхайын бұйыл тоқсыз түгілін ұтылынна. Еденіне бұ сылттан толыры онлайн көріңгі көхен Zoom онына YouTube платформаларынан тірелінне. Туйгун сынаны ұлбыт күттачылар сәмей білігінен білейтен ектірен, тіреячілер білейтелерінен, күттачылар білейлерін тағыма үрдік, онына сылттан сыл интерес үрдір.
сахалыжиктана биге хатугулулинге федеральный университет катта боял тахсус тегулунга табы зумга каттачларга бараларгар сертификату тарлыга ану таханан туйгу ану чугайса нага сурибуттарга бидис он на диплом тут тарахпут. А то на ютубка сурибуттар те кистерим бейлера бирбиркеле нехтера диктан те кихин бихе бенденикке аналарыс.ру сайт катахарахпут. Быйыл сайын республиката сәттүгер 900-тен тақсығыны санитар сұрыптырар. Манттан 300-оғы артикал ұстарын өрінәчілері болуқтыра. Кенлер аттақ соллағы ұлған лағырдарға бор босқы саниналарын тағынан барар келер билеттері федеральный қағанаттан төлен үйға. Туғаннақ сылғы ден бұ сылға 30 миллионы дойду қағанатыттан ұқтылар. 16-600-оғы регион тасәттүгер үйінен сайдан келергер республика бюджетіттан үп қарчы ұғылар. Опсайнан пандемия нене сүйістен тақса тұғынша оғы лағырдарға онына атын қалыптақ санитар сердерге сылжара. Бұ сұрғы сәті әрі республикаға оғы санияланың тәрігі концепция тәсбігергенен тұрар. Көрілібіт 30 миллионынен арктика ұлыстарын оғылары ханиланға баралары бұланынар. Опсай үшіштен тақсыға барықтақ. Бұғыларға проездара оны путевкалар барда басқы болар. Онтан 600 оғыт республика арас ұлыстарыттан барары оғылар кенлерге путевкалары басқы. Проездынатын терапеттер ойыналар. Айыр үлі абылаңа әдір құдығынник Федоси Заравняев мастерскай ғартурар. Джокускай ойулур джуниор училищетын Красноярскай ойулур джуниор институтын выпускнига түрәбіт дойдудугар мәңа қаңаласылуғын төңілетігер төннен анал мастерскай туттан айыр үлінен жарықтанар. Мастерға Зоя Герасимова ғалжеттады. Эдер талана худогунюк айрулете кен, и китыгынчоон сетте салтан букемге дейр худогунюк суруйбут бочара техникете улариер. Каз бирди хартыната уратылахар каталаспат арастахар. Букурдук эдер кихи эксперименнерин сөбүлүр. Табилигин булавана хасаганы бүлінна тенгіна хуриявын. Эскистерім ол сена айынан туралар. Бихартын хлобарымен хурибапын тенгіна хуриявын. Бихартын хуридум, онна уран кебихевін, курда, онтан ики сүлен тахаравын. Хулидом, он к тенге, он к мне бевер интересен или бер. А то блин, берем або историческая тема или же он был эскиза он холод тарата, хаста был сюжет на виден, а сам он был туда эскиза, он был блин сидан хватан. Эдер кодоуни күлелергер тысырын олуға жаға көстер. Оны тенге қоту дойды жоны сергете ойуланар. Урукку кеме біліңі біремені кытары сығыры тұтан кейіні толкуйда тарт бәрт нитерехіне қарттыналары сұруяр. Айар үліға оғы саас керек әмінері онына кіржағас көлуіне жөрелехен қатыласпа тұраты тұнына қарттыналар айылдан тақсалар. Эскейхан олуғыда қарттынатын бұл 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 Пашка, он это аллергия, он ламбраннер. Он это диега, да, не хантура, когда ходил, он эскисани был, но это хромно, он эскисани, он ревен, он на хасине, это бремя, а сутен, когда ходил, ариан коровивин, о, буха, бу, хартина была, он себе вытянул, все хайна работал. Айыр күттағы әдәркейі бұланығыр үгіз бұстапқа тұрырылы оқтағы пандемиянын тоқты обыд. Олды болар айыр үлінен жарықтанар кейеғі мәйді соқтар ден педоси санатын үллестер. Мастырыс күйегір олырын айыр үлінен жарығырарын тағынан керелі оғыны бүй үрақты әңкенігер педагогынан үлілен оғылыру ойылыр жүгінер искусствоға ұхуяр. Бұкүрдік әдер талана құдуғынюк Федоси Заравняев бейдін жоғырғар оны сатабылығар кенчәрет жаты керағы түйеға үйередер. Зоя Герасимова, Сақадер Веденете, мәне қаңылас. Бүгін андай дүрдінен білейтенер тапталақтар күнергер кейін қоракқа 10-тан тақса саңа жекерген бар болла. Ол күрдік Чекускайдағы сақсы управленетін салаячытын сұлбуячы Ирина Андреева петінен кәліңі сыларға Джон ғыл боларға рордық бәлі күні жылыталар. Олар әрі бұйыл олыңы 14-дүс кіне бәнеденік кәтібес петінен бағалақ Джон Ақсана ғаяқ. Маны тағынан әдердер тәң сұйппараттан тұрар күні жылы сөбілен талалар қолыбыра. 2-тінші сүрбе 2 сыл олыңы сүрбе кес күнігер Тердонтан тақса кейі ғыл болу тұғынан сайыбылыңы түхер бет. Отақаған бағар бігі қолбағар болақ бұдын айты, бігі семиябыт түрәуі күні болар болады, бігі космаға күтті, сивиястен дұу, қайдақты өте, туғары значимай, датаға кәлен қолбағар бұд, бұдан қайдағары тоғылақ күрдік тиханы бұнсы. Бұз ұлғы жасамы интерегіне дата бар, сүрбе 2-с олыңы, 2 түгінші сүрбе 2 ғыла, ол жа 2-0-2-2-0-2-2-ден олыс интерегіне да ғаныргы дағаны.
Таталуун делегация тогда идут сору кин корат тергар сирит черчитнен туссаллах сорукта Санкт-Петербург корат кекки терлтелергар сиритта. Усурига бигил устагустар белях писалдестам сихли келер материалга. Санкт-Петербург корака 1912 жылдан бродячая собака ден арт кафе үлелер. Отчеттан батчага жері бу подвалга күннетте жон тоғурхомустан сыннен аребет. Манна саха бир чагылкай ола бағылан екипіреп күлімнюр манчары төкім пьесатын келен ақпыта билдер. Бу айымнені бир дойдул ақпыт Мария Гуравна Николаева нутчалы тыл бастан бербет. Бастені мәні кең ол бада. Холобор тоқ бар, ағылы тылтан бұ нутчалыға көрерігер, офса өйді білін тағынан. Бересюрин кутун тутар хама устуга олгатар була. Делегация катылахтары тумус тутар кейбит Борис Федорович Неустроев мандару сорудағынан Россия тағы Край Юретер музейгар сырыттылар. Борис Федорович Неустроев мандарус бебе сааты етектен бионылы етектен олғар келдебе мұғыл раха бітәк крамталарын бұ Россия тағы этнографийский музейге хомиян тұрар. И от имени Бориса Федоровича и от нас мы дарим вам руководству книги Мандар ус могол ураха. Таттылуын делегацията националистер жедергер саға сериктен түрікте ажаны күтті көрісті. Дойду ақтылғанын тахаран сақалы ұры тойы кылданна қомыз жүріскен тұға ихелінне оғуқай ұрайуттан тұтылуынна. Истин ирек күрсіхуға сүрінден улус туизмін білгенерін көпсетілер, сыняна келелдерігер ыңырдылар. Прекрасный музей сегодня показали. Оказывается, глава республики с супругой лично вложили мельницу реконструкции. Я с удовольствием, если буду, наверное, заеду, поскольку недалеко от Игутска. Корсюга вернута сюрен кальют, потому что кас ким де кальне, химбир были аймакодук. Это венди, кородок бире кюс аймак, кихи мус нана обязательно общие знакомые найдутся. Он тон был на новые идеи, олок манынгынек, бияхман набарын упады. Он это расширяет мировоззрение. Тааталар дойду культурной кинигер музейдарга, ытык сердерге сылжан үгүхү кэрэхси көрдүлер. Бир күнігер турорумут сорук барда туолла ден астына белет этлер. Прасковия Татаринова, Саха телевидениете, Санкт-Петербург. Спорт арбитражный суда Камила Валиеваны Олимпиада фигурная ханкалаған туз күріқтегедегер күттарға көңілі берді. Олы ню 11 күнігер нұроттар керділарынағы допинг контролын агентствата Россия спортсмен ката Камила Валиева ақсыннега туттарбы тесті қоғаған көрдірілігден бұғары тағарбыта Олимпиада хамандынан күріған күйлақтарын нағарадалағынын көрбіте. Мұныңға бүгін спорт арбитражный суда спортсмен туз күріқтегеге күттар күқтағден бұғарды. Вада допинг құтары анды дұтағы агентства үңсетін ұтарды. Олимпиада фигурная ханкалаханга кыргыттарга туз күрэхтегитин кылгас программата сарсын олун нюуан 5 күнігер, произвольный программата олун нюуан 8 күнігер болуған. Участағы сақылысын умыдеде көрдік, әтенге болын көрсек қадері.